Mae Democratiaeth yn gred sy'n canolbwyntio ar y bobl. Mewn system ddemocrataidd mae gan bawb lais ac mae pawb yn cael pleidleisio mwyn mynegu ei barn. Ni allwn ni bleidleisio mewn etholiad nes i ni gyrraedd 19 oed. Ond gallwn ni bleidleisio am bethau fel y cyngor ysgol i sicrhau fod ein llais ni'n cael ei glywed. Y peth pwysig am ddemocratiaeth yw ei fod yn canolbwyntio ar yr unigolyn. Mae'n ymwneud â ti. Mewn democratiaeth rydyn ni'n ystyried ein buddiannau ein hunain, beth ydym ni eisiau, ond hefyd beth sy'n llesol i bawb arall. Mae'n iawn i bobl gyfoethog brynu car cyflym, ond mae'n rhaid parchu'r ffaith fod penderfyniadau democrataidd wedi cael ei gwneud am ba mor gyflym allwch chi yrru. Nid cred yw democratiaeth yn unig, ond mae'n rym mawr pan fydd ar waith yn effeithiol. Mae democratiaeth yn rhoi llais i'r unigolyn, oherwydd mae pawb eisiau cael ei glywed. Ond yr un mor bwysig yw gwrando ar eraill a pharchu barn a chred pobl eraill. Ond yn y diwedd, mae gennym yr hawl a'r rhyddid i wneud ein penderfyniadau'n hunain. Mewn democratiaeth mae gen i ti'r hawl i benderfynu. Mae'r pŵer sydd gennym i wneud penderfyniadau'n dod gyda llawer o gyfrifoldeb mewn democratiaeth. Dysgodd Spider-Man i ni, gyda phŵer mawr, daw cyfrifoldeb mawr. Mae'n golygu ein bod yn cymryd cyfrifoldeb am beth rydyn ni'n ei wneud. A rhaid sicrhau nad ydyn ni'n torri'r gyfraith, ac yn torri rheolau sydd wedi cael eu cytuno mwyn lles y bobl. Mae'r cyfrifoldeb mewn democratiaeth yn dechrau gyda ni. Ar y llaw arall, mae democratiaeth yn ein galluogi ni i ddeall y byd, mwyn cyfrannu'n bositif i wella'r byd. Mae'n bwysig ein bod yn cyfrannu at ein cymdeithas mewn democratiaeth. Rhaid i ni allu talu ein ffordd, ond hefyd gwasanaethu'r gymuned ac helpu cymdogion ac eraill llai ffodus. Wrth ddod i ddeall democratiaeth, gallwn ni ddod i ddeall ein rôl fel un o bobl Cymru. Mae cyfrifoldeb arnom ni i wneud penderfyniadau positif dros ein gwlad. Ac fod y byd i gyd yn cynnwys pobl o wahanol hil, crefydd a chred, rwyt ti yn un o bobl y byd, ac mae un person yn gallu gwneud gwahaniaeth.